Ih hnoi nyei hoc-dauh yie oix gorngv taux Janx nyei waac gorngv a solid foundation for a new year. A solid foundation for a new year. Ceix wuonv nyei gorn-ndoqv yiem siang-hnyangx oc. Sorng mbuo maaih Ging-Sou nor, Matv^taai Sou da'7 zaang 24 yiemc mingh taux 27 yiemc. Matthew chapter 7, verse 24 to 27. Sorng mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi dauh yie doqc nor mbuo mangc jienv. Naaiv nor mbuo mangc jienv oc, se gorngv jienv nyei bun mbuo, mbuo dorh jienv Ging-Sou daaih oc. Hnangv naaic, Ging-Sou ninh gorngv, hnangv naaic, haaix dauh haiz liuz naaiv deix waac, naaiv Yesu gorngv nyei waac oc, Yesu njaaux nyei waac. Yesu gorngv, se gorngv hnangv naaic, haaix dauh haiz liuz naaiv deix waac, haiz liuz ninh njaaux nyei waac, yaac ei jienv zoux, se hnangv yietc dauh cong-mengh nyei mienh gomv biauv la'bieiv-baengh gu'nguaaic, gomv biauv nyei la'bieiv-baengh gu'nguaaic, duih domh mbiungc, wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux, buonc biauv, biauv yaac maiv mbaang, weic zuqc gomv la'bieiv-baengh gu'nguaaic. Mv baac haaix dauh haiz liuz naaiv deix waac, Yesu gorngv haaix dauh haiz liuz ninh gorngv nyei waac oc, yaac maiv ei jienv zoux, ziouc hnangv dauh mienh hngongx mienh nor. Naaiv dauh gomv biauv yiem sai-ziou gu'nguaaic, duih domh mbiungc, wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux, buonc biauv, biauv ziouc mbaang, lomh-lomh nyei mbaang mi'aqv. Mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, ceix wuonv nyei gorn-ndoqv yiem siang-hnyangx. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh, se gorngv yie mbuo ceix wuonv nyei gorn-ndoqv, yie mbuo zuqc ceix yiem Ziouv, weic zuqc maaih nduqc norm gorn-ndoqv hnangv haih wuonv, se Yesu Giduc. Laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv nyei waac bun yie mbuo hoqc taux. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo jiu-baang ih hnoi gapv zunv daaih yiem naaiv norm hnoi, yiem naaiv hnyangx 2014 naaiv benx da'yietv norm buoqc zaangc. Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh, yie mbuo oix lorz taux Ziouv nyei en, oix hiuv duqv Ziouv nyei za'eix yiem yie mbuo maengc. Ziouv nyei za'eix se gorngv mengh nyei yiem Ziouv Ging-Sou. Zaangc Diex, ih hnoi yie mbuo daaih taux naaiv gengh horpc haaix, bun yie mbuo juangc jienv hoqc taux Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo ih hnoi, bun yie mbuo haiz nyei waac, mv daan gorngv haiz hnangv, bun yie mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux, bun yie mbuo maengc gauh haih zuangv Yesu Giduc camv jienv mingh yiem naaiv siang-hnyangx naaiv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Hnangv yie gorngv nor, a'hneiv nyei bieqc siang-hnyangx, mbuo hoqc taux ceix wuonv nyei gorn-ndoqv oc, yiem siang-hnyangx. Mv baac mv norm hoc-dauh naaiv yie bun nqoi zoux buo ginc. Buo ginc oc. Da'yietv ginc mbuo hoqc taux gorngv ceix wuonv nyei gorn-ndoqv yiem maengc. Mbuo mangc taux qaqv jienv yie doqc taux nor, mbuo mangc taux Yesu gorngv nyei i laanh mienh gomv biauv nyei zaangc oc, mienh nqoi mienh caux mienh hngongx mienh gomv nyei biauv, i nzangh biauv hnangv nor. Da'nyeic ginc mbuo hoqc taux oc, ceix wangc siangx nyei maengc. Yiem mv ginc naaiv mbuo hoqc taux wangc siangx nyei lingh wuonh, wangc siangx nyei hnyouv caux wangc siangx nyei sin oc. Yiem da'faam Yo^han Sou da'1 zaang wuov oc, mbuo gorngv taux da'faam yiemc wuov. Liuz da'faam ginc mbuo hoqc taux oc, ceix siang-fiem-fingx oc. Gorngv taux gorngv mbuo buatc taux gorngv mbuo siang-hnyangx naaiv mbuo zuqc maaih siang-hnyouv, weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh mbuo zuqc maaih siang-hnyouv, mbuo maaih siang-hnamv oc. Maaih siang-hnamv nyei mienh mbuo zuqc maaih siang-hengx. Maaih siang-hengx nyei mienh mbuo buatc taux gorngv kungx Tin-Hungh ganh haih bun mbuo haih hnangv nor hnangv oc. Liuz mbuo mangc taux naaiv deix buo ginc naaiv benx yietc norm hoc-dauh oc, ceix wuonv nyei gorn-ndoqv yiem naaiv siang-hnyangx. Hnangv nor nor da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, ceix wuonv nyei gorn-ndoqv yiem siang-hnyangx. Mbuo mangc jienv fangx linh wuov, yie gorngv nyei waac horpc zuqc doix jienv gu'nguaaic fangx linh nyei oc. Liuz nor mbuo mangc jienv Janx nyei waac wuov deix yiem gu'nguaaic oc. Liuz nor mienh nyei waac deix yie gorngv cuotv benx mienh waac duqv mi'aqv hnangv nor. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux ceix wuonv nyei gorn-ndoqv yiem siang-hnyangx. Mbuo mangc Yesu gorngv mv diuh waac-beiv dorh jangx mbuo hoqc taux naaiv oc. Mv diuh waac-beiv ninh gorngv taux i nyungc oc, gorngv taux i nyungc gorn-ndoqv nyei mienh. Da'yietv mbuo mangc taux i nyungc gomv biauv zaangc nyei mienh. Baamh mienh naaiv mv maaih fih hnangv oc. Maaih deix mienh gorngv haaix nyungc mienh fih hnangv, fih hnangv oc. Yesu gorngv gomv biauv zungv maaih i nyungc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux mv deix i nyungc gomv biauv zaangc mienh maaih dauh benx cong-mengh nyei mienh. Mv dauh cong-mengh nyei mienh yiem Ging-Sou ninh gorngv se benx haiz Ziouv nyei waac nyei mienh liuz ei jienv zoux. Matv^taai Sou da'7 zaang 24 yiemc, haiz Tin-Hungh nyei waac nyei mienh ei jienv zoux naaic benx cong-mengh nyei mienh. Gomv biauv zaangc mienh hnangv nor ninh gorngv, mv daan naaiv ninh cong-mengh sou ninh gorngv taux gorngv maaih cong-mengh nyei mienh naaic mv daan gorngv haiz Tin-Hungh waac ei jienv zoux hnangv, mv baac muangx Tin-Hungh njaaux nyei waac, gan Tin-Hungh nyei waac, simv nqoi orqv nyei sic, simv nqoi zuiz nyei mienh benx maaih cong-mengh nyei mienh oc. Ei Cong-Mengh Sou 11 zaang 20 yiemc, 12 zaang 15 yiemc, 15 zaang oc 20 yiemc ninh hnangv nor gorngv. Maaih cong-mengh nyei mienh gomv biauv caux hngongx nyei mienh gomv biauv naaic mv fih hnangv. Liuz da'nyeic nzangh mienh oc, ninh mbuo gorngv taux mv deix i nyungc gomv biauv ninh gorngv hngongx nyei mienh. Hngongx nyei mienh naaic se dongh haiz liuz Ziouv nyei waac mv baac maiv ei jienv zoux. Matv^taai Sou da'7 zaang 26 yiemc. Singx Nzung Sou 14 zaang da'1 yiemc ninh gorngv, hngongx nyei mienh naaic ninh mbuo gorngv mv maaih Tin-Hungh. Maaih leiz gorngv maaih deix mienh ninh mv gorngv mv maaih Tin-Hungh lorqc. Mv baac ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo zoux sic haaix jangx mv maaih Tin-Hungh nor. Tin-Hungh gorngv nyei waac naaic mv guen zuqc ninh mbuo, mv jienv taux ninh mbuo, ninh mbuo mv dorh daaih longc yiem ninh mbuo nyei maengc. Ging-Sou gorngv nyungc naaiv benx hngongx nyei mienh. Mv deix naaiv mv zeiz gorngv hngongx yiem kauv hoqc jauv. Maaih ziex dauh naaic ninh mbuo guai gorx yiem baamh gen nyei jauv oc, mv baac hngongx taux ninh mbuo lingh wuonh nyei jauv, weic zuqc ninh mbuo lingh wuonh qiemx zuqc nyei, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo qiemx zuqc. Weic naaiv oc, ninh mbuo hngongx taux lingh wuonh nyei jauv, mv zeiz hngongx taux baamh gen nyei jauv. Weic zuqc ninh mbuo haiz taux Tin-Hungh nyei waac nyei oc, mv baac ninh mbuo mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Ging-Sou gorngv naaiv benx hngongx nyei mienh. Mv nyungc mienh naaiv mbuo i laanh mienh oc, ninh mbuo ceix oc, wuov zuqc hnoi maaih mienh guai mienh dongh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Hngongx nyei mienh dongh ninh mbuo mv haiz Tin-Hungh waac mv ei jienv zoux oc. Liuz mangc gaax ninh mbuo gomv biauv naaic, ninh mbuo hnangv nor gomv oc. Mv deix i nyungc mienh ninh mbuo nyei gorn-ndoqv hnangv nor ceix. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, cong-mengh nyei mienh ninh mbuo gomv biauv liemh la'bieiv-baengh. La'bieiv-baengh oc, Yesu zoux mbuo nyei la'bieiv dongh wuonv nyei gorn. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou da'3 zaang 11 yiemc gorngv, weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih liepc ganh norm gorn-ndoqv cuotv liuz liepc ziangx wuov norm se Yesu Giduc. Cong-mengh nyei mienh oc, ninh mbuo haiz liuz Ziouv nyei waac, ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Liuz cong-mengh nyei mienh mv daan gorngv haiz, ninh mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo ei Tin-Hungh nyei waac zoux hnangv oc. Mv baac yiem ninh mbuo nyei maengc oc, ninh mbuo zoux ei jienv nyei. Hnangv Yaagorpc Sou ninh gorngv, maiv dungx nduov ganh, haiz liuz doz, laaic duqv gorngv haiz liuz doz gaux mi'aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Zien nyei oc, mbuo mingh taux muangx, mingh taux hoqc, mingh taux haiz oc, m'deix naaic jienv nyei, mv baac gauh jienv jiex oc, mbuo zuqc ei jienv dongh mbuo haiz nyei. Hnangv Yaagorpc Sou da'1 zaang 22 taux 25 nor, maaih camv nyei mbuo haiz camv gorqv, mv baac mbuo mv ei. Ging-Sou ninh gorngv cong-mengh nyei mienh oc, ninh mbuo haiz, ninh mbuo ei jienv zoux. Mv baac hngongx nyei mienh ninh mbuo hnangv naaiv zoux. Hngongx nyei mienh gomv biauv mienh yiem sai-ziou gu'nguaaic se mv wuonv oc. Matv^taai Sou da'7 zaang 29 ninh gorngv, mv nyungc mienh naaiv ninh mbuo haiz Ziouv nyei waac, ninh mbuo mv ei jienv zoux. Hngongx nyei mienh naaic ninh mbuo ceix ninh mbuo gorn-ndoqv naaic yiem mv wuonv nyei dorngx. Cong-Mengh Sou ninh gorngv taux 14 zaang 25 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, hngongx nyei mienh naaic ninh mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc, ninh mbuo sienx nyungc-nyungc. Cong-Mengh Sou oc, 14 zaang 15 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, mv nyungc mienh aah, horpc zuqc sienx nyei ninh mbuo mv sienx, horpc zuqc muangx nyei ninh mbuo mv muangx, mv horpc zuqc muangx nyei ninh mbuo muangx, mv horpc zuqc sienx nyei ninh mbuo sienx oc. Ging-Sou ninh gorngv hngongx nyei mienh naaic hnangv nor. Naaiv mv zeiz yie gorngv oc, naaiv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv taux. Maaih cong-mengh nyei mienh naaic haiz Tin-Hungh waac liuz ei jienv Tin-Hungh waac zoux, mbuo nyei gorn-ndoqv naaic hnangv nor se daaih wuonv, naaic yiem Yesu Giduc se daaih wuonv oc. Zorqv mv ceix sienx Yesu naaic hngongx nyei, ninh gorngv taux gorngv horpc zuqc sienx mv sienx, horpc zuqc muangx nyei mv muangx, horpc zuqc ei nyei mv ei. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, mbuo buatc taux i laanh mienh ceix i nyungc gorn-ndoqv oc. Liuz wuov zuqc hnoi naaic mienh mangc duqv hiuv nyei fai? Mangc mv hiuv oc. Ninh mbuo nyei maengc naaic mangc mv hiuv. Cuotv liuz maaih domh mbiungc nziaaux daaih, domh wuom buonc daaih oc. Mv deix i nyungc mienh naaiv, i laanh mienh naaiv fih hnangv nyei, ninh mbuo ceix ninh mbuo gorn-ndoqv, buatc ninh mbuo nyei maengc naaic fih hnangv nyei, ninh mbuo haiz Tin-Hungh waac, ninh mbuo zoux nyei sic buatc fih hnangv oc. Mv baac mv deix gomv biauv mienh nor mv fih hnangv, weic zuqc nyei oc, duih domh mbiungc wuom hlo guaatv borngz domh nziaaux daaih oc. Mv deix i norm biauv yiem mv fih hnangv. Mbuo mangc buatc haih fih hnangv nyei oc, mv baac yiem mv fih hnangv weic zuqc ninh mbuo ceix dorngx. Cong-mengh nyei mienh nyei biauv oc, mv mbaang weic zuqc ninh mbuo yiem la'bieiv-baengh gu'nguaaic. Mv baac hngongx nyei mienh oc, ninh mbuo mbaang lomh-lomh nyei mbaang weic zuqc ninh mbuo ceix yiem wuov sai-ziou mv wuonv nyei dorngx. Naaiv ninh gorngv leiz naaic, mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo wuonv naaic dongh sic oc, haaix nyungc longx yiem mbuo nyei maengc naaiv oc, mbuo haaix dauh hei gorngv ceng Tin-Hungh lorqc. Mv baac dongh mbuo ceix nyei la'bieiv oc, mbuo ceix yiem nyei dorngx, mbuo nyei gorn-ndoqv nyei dorngx naaic, dongh mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc naaic, mbuo wuonv wuonv. Naaiv naaic mbuo hiuv duqv nyei oc, hnangv yie gorngv nor, i hmuangv naaic mbuo hiuv duqv nyei. Yie loc gorngv yie laengz zingh meih oc, weic zuqc yie hiuv duqv gorngv ninh hnamv yie nyungc naaic, dongh yie mv longx nyei ziangh hoc. Yie mv longx ziangh hoc naaic, yie mv oix cau fiem taux mienh oc. Ih nor mbuo naaic hnangv nor nyei, mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo lingh wuonh mv wangc siangx nor, mbuo mv oix cau fiem taux mienh, mbuo oix mienh liuc leiz mbuo hnangv. Mv baac yie mv longx nyei ziangh hoc nor, yie mv zuqc nzauh taux ndie nyei jauv, mv zuqc nzauh taux wuom nyei jauv. Yie mv longx deix zoux za'gengh zoux laaic deix oc, zoux gauh mv longx deix nor, mienh za'gengh gauh daaih liuc leiz deix. Mv baac mbuo hnangv nor buatc daaih nor, mbuo hiuv duqv gorngv naaic mbuo nyei auv hnamv mbuo nyei, se gorngv mbuo mv longx bueix jienv, mv baac ninh mv daaih ciepv dangh mbuo oc. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv naaic dongh mbuo qiemx zuqc jiex ziangh hoc naaic buatc mienh mv daaih tengx. Naaic mbuo, mv baac dongh norm ziangh hoc qiemx zuqc ziangh hoc mbuo buatc ninh hnangv nor zoux naaic mbuo hiuv duqv nyei. Yie gorngv eix leiz naaic hnangv nor, se gorngv mbuo nyei gorn-ndoqv naaic mv maaih domh mbiungc daaih, mv maaih domh nziaaux daaih, mv maaih ga'naaiv buonc daaih naaic, mangc mv hiuv duqv mbuo nyei gorn-ndoqv ceix nyei dorngx lorqc. Mv baac se gorngv mbuo ceix yiem Ziouv naaic, mv gunv mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc sic daaih mv baac, mv deix sic naaiv bun cing hnangv Ging-Sou gorngv nor, jiem, zien jiem zuqc zuqc sinx dangh liuz se daaih bun haih hiuv duqv gorngv gauh cing deix nyei jiem oc. Cong-mengh nyei mienh naaic beiv taux yietc dauh mienh wuov sienx, mv daaih gorngv sienx hnangv, sienx bungx hnyouv Ziouv. Maaih camv oc, naaiv naaic lengc jeiv bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Maaih deix naaic mbuo sienx daaih oc, mbuo sienx taux hnangv, mv zeiz sienx bungx hnyouv, sienx ei nyei oc. Yie sienx nyei lorqc, yie sienx taux Tin-Hungh nyei oc. Mv baac mbuo nyei maengc naaic zoux sic mv doix-diuc taux Tin-Hungh nyei waac, mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Wuov zuqc hnoi mbuo maaih domh sic yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo mv maaih haaix nyungc wuonv oc. Mv baac zorqv mbuo sienx daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac nor, hnangv dauh mienh gomv biauv oc, yiem la'bieiv-mbaengx fai la'bieiv-baengh fai oc, liuz wuov zuqc hnoi nor maaih haaix nyungc sic daaih aac, wuonv nyei, mv zuqc taux naaic hnangv nor. Mv baac hngongx nyei mienh aeqv, ninh mbuo la'guaih gorngv ninh mbuo sienx hnangv, mv baac ninh mbuo mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, liuz ninh mbuo nduov ganh. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv duqv nduov ganh oc. Kungx sienx hnangv, maiv ei jienv zoux, sienx maiv lamh longc. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo siang-hnyangx naaiv mbuo zuqc ceix mbuo nyei gorn-ndoqv, ceix gorn-ndoqv wuonv oc. Naaiv mbuo mangc taux Meiv Guoqv deic-bung oc, gomv biauv naaic mbuo laengz zingh gorx Janx oc, maaih deix Janx naaic ninh mbuo nyauv gorx ninh mbuo lingc ninh mbuo leiz naaic, oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc hnangv nor zoux, zoux daaih mbuo nyauv gorx mbuo oc. Mv baac mbuo laengz zingh nyei weic zuqc ninh mbuo hnangv nor zoux maaih ndau dongz fai maaih haaix nyungc ga'naaiv fai ni oc, biauv naaic mienh mv haih mienh nzuonx seix naaic camv, weic zuqc ninh mbuo gorn-ndoqv naaic gengh wuonv nyei. Ga'ndiev naaic maaih ziex nyungc hieqv, maaih ziex nyungc cement, maaih ziex nyungc ga'naaiv wuonv gorx yiem jienv ga'ndiev oc. Mv gunv ga'naaiv daaih mv baac buatc wuonv nyei. Mv zeiz hnangv dien norm deic-bung nor mbuo ganh longx dongc daaih an jienv liuz nziaaux buonc daaih mbaang ngatv zuqc mbuo ganh aqv. Weic zuqc gorn-ndoqv wuonv oc, nziaaux mv daaih oc, mbiungc mv daaih naaic mv benx hnyouv lorqc, meih goiv longx daaih fai goiv zoux mv baac domh nziaaux daaih nor meih oix meih biauv wuonv nyei. Naaic jienv nyei bun mbuo oc, mbuo nyei biauv oc, mbuo nyei maengc haih wuonv weic zuqc mbuo ceix yiem Yesu Giduc. Benx siang-hnyangx naaiv oix mbuo ceix wuonv nyei jauv oc, yiem Yesu Giduc, ceix mbuo nyei maengc yiem Yesu Giduc, yiem Ging-Sou nyei waac. Kungx ninh ganh hnangv oc haih bun mbuo nyei maengc wuonv. Mbuo nyei baaux jangx diuh nzung oc, maaih deix faaux, maaih deix njiec, mbuo nyei maengc hnangv nor. So mbuo mv hnamv taux naaiv hnangv nor, yietc hnoi mbuo haih faaux, yietc hnoi mbuo haih njiec nyei. Maaih mienh sienx fim hnangv nor hnangv ninh gorngv mbuo nyei maengc naaic faaux faaux njiec njiec nyei. Mv baac se gorngv mbuo ceix wuonv yiem Tin-Hungh nyei waac oc, nor mv gunv haaix nyungc baac mbuo faaux mbuo njiec fai oc, mv baac mbuo dingc nyei yiem mbuo nyei sienx fim naaic. Mv gunv ga'nyiec nyei sic, ga'nyiec nyei circumstance oc, hnangv nor cuotv daaih mbuo nyei maengc naaic wuonv yiem Tin-Hungh. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic oc, da'nyeic nyungc yie gorngv taux oc, ceix wangc siangx nyei maengc yiem siang-hnyangx. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, ceix wuonv nyei gorn-ndoqv yiem siang-hnyangx oc. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux ceix wangc siangx nyei maengc yiem siang-hnyangx. Mbuo nyei maengc naaiv oc, maaih buo nyungc mbuo zuqc ceix wangc siangx yiem naaiv siang-hnyangx oc. Da'yietv nyungc oc, mbuo nyei lingh wuonh oix zuqc wangc siangx. Mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei sin oc, buo nyungc naaic, se gorngv maaih nyungc mv wangc siangx nor, diuh nyungc yaac mv wangc siangx. Mv deix buo nyungc naaiv ninh mbuo interrelated, ninh mbuo jiu tong juangc jienv nyei. Mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo lingh wuonh naaiv oc, buo nyungc naaiv oix zuqc fih hnangv nyei. Da'yietv nyungc oc, mbuo ceix mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx. Oix lingh wuonh wangc siangx oc, oix zuqc nyanc yungz lingh wuonh nyei hnaangx fai gorngv doqc Ging-Sou. Bide ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc hnangv coqv hoqc cuotv seix nyei gu'nguaaz nor, hopv yungz, hopv nyorx oc, zanc-zanc oix hopv yungz lingh wuonh nyei cing-nzengc nyorx, meih mbuo ziouc hlo daaih duqv njoux. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'nyeic yiemc. Ninh beiv taux mbuo doqc Ging-Sou mienh hnangv, kov sienx Tin-Hungh nyei mienh daaih oc, mbuo zuqc hoqc hopv nyorx, oix zuqc maaih hnyouv hopv nyorx. Yie sienx gorngv mbuo maaih fu'jueiv mienh oc, maaih deix mbuo m'sieqv dorn deix nor gauh bieqc hnyouv deix, m'jangc dorn deix, mv baac mbuo maaih fu'jueiv deix mbuo mangc taux maaih haaix dauh duqv gu'nguaaz dauh, gu'nguaaz mv hiuv duqv lorz nyorx hopv. Yietv cuotv daaih hnangv gengh lauh hnangv, ninh zungv oix hopv nyorx, ninh zuqc hiuv duqv lorz nyorx hopv maah. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac fih hnangv nyei, ninh gorngv eix leiz naaic, mbuo horpc zuqc maaih nyungc hnyouv. Mbuo sienx Tin-Hungh dauh, mbuo zuqc maaih hnyouv hoqc taux Tin-Hungh nyei waac, maaih hnyouv doqc taux Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac naaic yungz mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv mbuo nyei sin naaic, yie gorngv mbuox mbuo, yie naaic 11 hlaax nyeic, 12 hlaax nyeic, 10 hlaax, 11, 12 naaic, m'deix buo hlaax nyeic naaic junc jiex yie nyei maengc oc. Weic zuqc m'deix buo hlaax nyeic naaic maaih ziex nyungc zoux, yaac maaih ziex nyungc juangv nyei ziangh hoc, maaih ziex norm dorngx nyanc hnaangx oc. Yie saauv mbuox nyei janx-doic, yie mingh mbu'ziex buonc mienh biauv nyanc hnaangx, liemh mbu'ziex norm dorngx nyanc hnaangx juangc jienv yie saauv liuz ninh mbuo jietv oc. Mv deix hnoi naaiv daaih hnangv nor, benx yietc nyungc hnangv nor. Se gorngv mbuo nyanc mv deix buo hlaax naaiv, nyanc naaiv mbuo buatc mbuo junc duqv faaux camv gorx yie ganh oc. Yie hiuv duqv se gorngv mbuo hnangv nor nyanc ndongc naaiv camv, mbuo hnangv nor junc ndongc naaiv camv. Lingh wuonh yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo hnangv nor nyanc ndongc naaiv maac lingh wuonh nyei hnaangx, Tin-Hungh nyei waac, mbuo nyei lingh wuonh aah, hlo fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo mangc taux mbuo nyei maengc, se gorngv mbuo doqc taux Tin-Hungh nyei waac maac nyei camv nyei ziangh hoc, dongh hnoi naaic mbuo naaic leih nqoi zuiz, mbuo naaic mbuo nyei hnyouv caux Tin-Hungh horpc, caux ziex nyungc horpc. Mv baac se gorngv haaix zanc mbuo leih Tin-Hungh nyei waac, leih Tin-Hungh nyei jauv oc, mbuo yaac mbuo oix nitv fatv zuiz, zuiz yaac daaih zanc morh linc mbuo nyei maengc. Mbuo oix hlo yiem mbuo lingh wuonh oc, mbuo zuqc doqc Tin-Hungh waac. Mbuo oix mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx oc, oix zuqc hoqc linc gan longx Ziouv. Mv daan gorngv mbuo zuqc doqc hnangv, mv baac mbuo zuqc zanc-zanc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Ti^mo^tai Sou ninh hnangv nor gorngv oc, oix zuqc hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Hoqc linc sin zaangc nyei qaqv tengx duqv nyungc baav, mv baac hoqc linc gan longx Tin-Hungh weic nyungc-nyungc maaih lamh longc, yaac tengx naaiv seix zaangc caux nqa'haav hingv wuov seix. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'feix zaang da'cietv yiemc taux da'betv yiemc. Ninh gorngv hoqc linc sin zaangc jauv exercise oc. Ninh gorngv exercise naaic tengx duqv mbuo nyei sin, tengx duqv caamx baav nyei, tengx duqv yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc oc. Sortv yiem naaiv baamh gen ziangh hoc naaiv mbuo sorngx qaqv yiem mbuo nyei sin oc, nor tengx duqv mbuo nyei sin nyei naaiv. Mv baac hoqc linc lingh wuonh nyei jauv naaic tengx duqv nqa'haav hingv wuov seix caux yietc liuz wuov seix. Mbuo nyei maengc hnangv nor. Weic naaiv jienv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo hoqc taux Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh waac ziangh naaic, mbuo oix ceix wangc siangx nyei maengc oc. Yiem naaiv siang-hnyangx mbuo ceix lingh wuonh wangc siangx oc, mbuo zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac. Mv daan gorngv doqc Tin-Hungh waac, zuqc ngorc nyanc taux Tin-Hungh waac oc, zuqc hoqc taux ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Oix lingh wuonh wangc siangx oc, oix zuqc ziangh jienv yiem Ziouv. Yesu ganh gorngv oc, meih mbuo oix zuqc ziangh jienv yie, yie ziouc ziangh jienv meih mbuo. Hnangv hmei nquaah maiv ziangh hmei maac, nquaah maiv haih ziangh biouv, meih mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv maiv ziangh jienv yie, meih mbuo maiv haih ziangh biouv. Da'yietv Yo^han Sou 15 zaang da'feix yiemc. Ziangh jienv Tin-Hungh naaic hnangv nor, yie hiuv duqv mbuo zoux ndeic nyei mienh hiuv duqv nyei. Se gorngv haaix diuh ndiangx mbuo pitv nqoi nquaah mbuo guangc mingh nor, Guangc lauh deix nor mbuo buatc kuaaiv nquaah naaic nqaai mi'aqv oc. Nqaai mingh lauh deix nor zoux cuotv nyungc mbuo nzaaux mingh buov mi'aqv oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Mbuo nyei maengc mv baac se gorngv mbuo haaix zanc mbuo ziangh jienv Tin-Hungh oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv nor ziangh jienv oc. Nduqc nyungc mbuo haih ziangh jienv naaic, Ging-Sou ninh gorngv mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Mbuo ziangh jienv nyungc naaic, ninh nyei waac yungz mbuo hnangv wuom. Ninh gorngv hnangv wuom oc, yungz wuov ndiangx. Mbuo nyei maengc naaic, Singx Nzung Sou ninh gorngv hnangv ndiangx ziangh jienv wuom-hlen oc, wuom daaih yungz naaic ndiangx. Wuom baeng faaux ninh nzungh, faaux ninh ndiangx-normh, faaux ninh gu'nguaaic nquaah, yungz jienv ninh. Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nor yungz jienv mbuo nyei maengc. Se gorngv lauh deix mbuo mv doqc Tin-Hungh waac, mbuo nyei maengc daaih hnangv nor nqaai jienv mingh. Mbuo maengc nqaai jienv maah, mbuo leih go deix, jaa lauh deix, mbuo haiz jaa guenx deix, liuz mbuo leih go Tin-Hungh. Zoux douc naaic mbuo benx leiz mi'aqv. Mv zeiz benx buoqc zaangc ceng Tin-Hungh, mv zeiz caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei mienh. Naaic jienv nyei bun mbuo, mbuo oix mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx oix zuqc hlo yiem lingh wuonh nyei jauv. Hnangv Bide gorngv nor, oix zuqc yietc zei hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei en ceix camv jienv faaux. Da'nyeic Bide Sou da'faam zaang 18 yiemc. Hiuv duqv Tin-Hungh naaic, mv daan gorngv mienh njaaux ziangh hoc mbuo hoqc oc, mbuo ganh yaac zuqc hoqc yiem biauv. Mbuo ganh nyei buonv-deic maengc mbuo zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac. Mienh njaaux ziangh hoc mbuo zuqc mingh hoqc Tin-Hungh nyei waac. Naaic hnangv nor nyei. Naaic jienv nyei, mv gunv mbuo hoqc duqv ndongc haaix, mbuo yaac zuqc hoqc jienv mingh. Mbuo naaic mouz laanh mienh, yie mbuo naaic Sunday night yie daaih hoqc oc. Sunday night naaic muonz-muonz juqv norm naaic yie daaih hoqc taux janx njaaux jauv. Yietc jienv nyei mbuo mouz laanh mienh, mv gunv gorngv mbuo hoqc ndongc haaix lauh, mbuo yaac zuqc hoqc jienv mingh, weic zuqc maaih ziex nyungc siang yiem mbuo nyei maengc. Naaiv jienv nyei bun mbuo, se gorngv mbuo mv hoqc guenx nor, m'daaih hnangv mbuo nyei sin nyei qaqv nor, mbuo mangc taux Tin-Hungh jauv naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo bouh hieqv nyei mienh fai mbuo exercise sorngx qaqv mienh nor, zinh ndaangc dongh mbuo zoux jienv nyei ziangh hoc naaic mbuo henv gorngv fungc aqv. Mv baac lauh deix yietc hlaax nyeic i hlaax nyeic mbuo mv zoux nor, mbuo zoux mv duqv oc. Yie jangx zuqc hnangv nor. Zinh ndaangc yie jienh deix tiux nyei ziangh hoc naaic yie henv nyei, yie nyei fu'jueiv geh jienv ziex ping guinh yie mbuo nyei biauv hlen diuh jauv nor, yie tiux zunc jienv ninh mbuo mingh naaic duqv nyei, yie mv zuqc geh ziex ping oc. Liuz jiex daaih mv deix i ziex hlaax nyeic yie mv tiux yaac mv zoux qaqv oc. Liuz yie nyei fu'jueiv geh ziex ping naaic heuc yie zunc nor, yie zunc daaih ndaamv-jauv ndaamv-jung daaih hae hae nyei. Janx gorngv hnangv juv nor, ninh mbietc zuqc haiz jienv cuotv nor nyungc hnangv nor. Ninh tiux mv duqv oc, haiz kouv gorngv fungc aqv, weic zuqc hiuv, zuqc yie mv zoux guenx oc. Mbuo nyei maengc naaiv daaih hnangv nor. Mbuo ceix mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx oc, mbuo zuqc doqc Tin-Hungh waac, zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mv daan hnangv, mbuo zuqc ziangh jienv Tin-Hungh, ziangh jienv ninh nyei waac, liuz mbuo zuqc hiuv duqv ninh camv jienv faaux. Naaiv benx mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx nyei jauv. Da'nyeic nyungc oc, mbuo oix mbuo nyei hnyouv wangc siangx. Se gorngv mbuo oix mbuo nyei hnyouv wangc siangx, ceix sin zaangc wangc siangx naaiv, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei hnyouv oc. Mbuo nyei hnyouv haih wangc siangx weic zuqc mbuo bun Ziouv goiv yienc mbuo nyei hnyouv. Mbuo hiuv duqv dauh baav mienh naaic, mbuo gorngv mienh naaic mv haih yienc, yie mv sienx naaic oc. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv haih sienx duqv naaic. Weic zuqc se gorngv Tin-Hungh gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-seix daaih oc. Mouz laanh mienh haih yienc nyei. Janx-zaqc zungv haih yienc, daix mienh nyei mienh zungv haih yienc. Mbuo buatc zinh ndaangc zorqv Yesu nyei mienh mingh wuonx loh daix mienh nyei mienh, ih zanc fiev ziex buonv Ging-Sou dongh mbuo doqc nyei mienh. Zinh ndaangc lorz qangx daix Tin-Hungh nyei mienh, ih zanc naaiv lorz qangx daaih zunh Tin-Hungh kuv fienx nyei mienh mbuox mbuo, ninh mbuo heuc Baulo haih yienc nyei. Mbuo buatc maaih ziex dauh ziex nyungc, mv gunv ninh mbuo zoux nyei haaix nyungc mv baac haih yienc nyei. Mv baac haih goiv hnyouv goiv yienc naaic, mbuo oix zuqc oc, hnangv Ging-Sou gorngv nor, baamh mienh zoux nyei sic. Baamh mienh zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix haaix nyungc se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Lomaa Sou 12 zaang da'nyeic yiemc. Mbuo haih maaih wangc siangx nyei hnyouv oc, weic zuqc mbuo bun oc Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei. Maaih leiz gorngv mbuo zuotc oc, mbuo nyei maengc naaiv mbuo zuotc camv nyei. Ging-Sou ninh gorngv da'yietv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc fungx mbuo ganh bun Tin-Hungh hnangv ziangh jienv nyei mv baac ziec Tin-Hungh, siev mbuo nyei maengc weic Tin-Hungh oc. Da'nyeic nyungc ninh gorngv mbuo baamh mienh zoux nyei sic dongh mv horpc Tin-Hungh nyei, mbuo mv duqv zuotc mienh nyei nyungc zoux. Ih hnyangx nor maaih ziex nyungc waaic jauv cuotv camv. Haaix jiex gorngv nor, cong-mengh mienh oc gomv biauv caux hngongx nyei mienh gomv biauv oc. Cong-mengh mienh muangx nyei caux hngongx nyei mienh muangx nyei oc. Horpc zuqc muangx nyei mv muangx, horpc zuqc zoux nyei mv zoux, fih hnangv nyei oc. Naaiv naaic daaih hnangv nor. Naaiv naaic mbuo mangc taux ninh gorngv baamh mienh zoux nyei mv horpc nyei sic heuc mbuo mv duqv zuotc ninh mbuo nyungc zoux. Maaih camv nyei dongh mienh zoux mv horpc nyei, mbuo zuotc ninh mbuo nyei. Horpc zuqc mv duqv zuotc ninh mbuo nyei, mv baac mbuo zuotc nyei. Zoux horpc nyei wuov deix mbuo mv zuotc. Ninh gorngv se gorngv mbuo oix maaih wangc siangx nyei hnyouv oc, mbuo zuqc bun Tin-Hungh goiv mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh goiv mbuo nyei hnyouv naaic, bun mbuo yienc mbuo nyei maengc, yienc mbuo nyei hnyouv dongh zuotc dongh mienh zoux longx nyei sic. Weic naaiv Baulo ninh gorngv se gorngv haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei nyungc zeiv zoux, mbuo zuqc zuotc dongh nyungc mienh. Mv baac ninh gorngv yiem naaiv, ninh gorngv baamh mienh zoux nyei sic dongh mv horpc Tin-Hungh nyei, mv duqv zuotc mienh zoux. Mv daan gorngv mv duqv zuotc hnangv, mv zuqc dorh daaih nzamc taux gorngv taux nyei jauv. Eix leiz naaic hnangv nor nyei, meih gorngv douc nor zoux douc meih benx hengx, meih benx hanc nyei jauv mi'aqv. Aav dangh mbuo mangc taux yiem ga'ndiev oc. Hnyouv haih wangc siangx oc, haih fingv jiex daaih oc, weic mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Mbuo zuqc bun Tin-Hungh sortv guangc mbuo nyei zuiz, ziouc bun ninh, bun mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc nyiemz fingv jiez daaih. Gong-Zoh Sou oc, da'3 zaang 19 yiemc. Mbuo nyei hnyouv haih wangc siangx oc, weic bun mbuo, bun Tin-Hungh sortv guangc mbuo nyei zuiz. Maaih leiz gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo guangc dongh mbuo zoux nyei zuiz, bun Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Mbuo hiuv duqv mbuo nyei maengc nor maaih camv nyei kuonx mbuo nyei hnyouv naaic weic zuqc zuiz nyei jauv. Zuiz naaic bun mbuo maaih guilt feeling oc. Zuiz naaic hniev gorx nyiex jienv yiem mbuo nyei deix daanx oc. Liuz nor mbuo ndaam jienv mbuo, mbuo mv maaih daaih hiuv duqv lorqc, mv baac mbuo nyei zuiz naaic hoic taux mbuo nyei maengc, liuz mbuo nyei hnyouv ziouc mv maaih baengh orn, mv wangc siangx nyei hnyouv. Weic naaiv oc, mbuo zuqc fioux wuov deix, zuqc nzaaux wuov deix oc, hnyouv haih wangc siangx oc, yaac mbuo zuqc maaih laanh orn laanh nyei hnyouv. Jienv nyei oc, ninh gorngv haaix dauh maaih haaix nyungc oix zuqc laanh tengx laanh ndaam. Hnangv naaic meih mbuo ziouc ei jienv Giduc nyei lingc zoux. Jienv nyei yietc nyungc bun mbuo mangc taux oc, naaiv maaih dauh mienh ndorpc, wuov dauh zuqc ken jiez daaih. Jienv nyei oc, yiem mbuo ganh hmuangv doic naaic hnangv nor, mbuo maaih hmuangv doic nitv fatv jiex wuov deix naaic hnangv nor, maaih dauh ndorpc wuov dauh ken jiez daaih. Mv baac mbuo aengx maaih jiu-baang nyei doic mbuo horpc zuqc hnangv nor. Maaih dauh ndorpc, maaih dauh zuqc ken. Hiuv duqv yiem naaiv mbuo nyei jiu-baang doic naaic, se gorngv mbuo zoux dorngc oc, maaih dauh mienh gorngv mbuo, mbuo zoux naaic dorngc zuiz oc, dorngc Tin-Hungh nyei lingc, mbuo horpc zuqc laengz zingh gorngv dauh mienh weic zuqc ninh gengh hnamv meih mbuo. Ninh se daaih gorngv zien nyei leiz mbuox mbuo. Mv baac se gorngv meih mbuo hiuv duqv oc, ninh hiuv duqv mbuo zoux zuiz nyei, mv baac ninh mv guen mv goux zoux daaih haaix jangx ninh m'zing mv buatc. Hnangv janx nyei waac gorngv maaih zangx yiem jienv biauv mv baac mv maaih dauh buatc nyungc mienh oc. Mbuo laaic duqv gorngv naaic dauh mienh nongx bun mbuo, ninh mbuo baan duqv mbuo buangh zuqc hoic nyei jauv oc, liuz wuov nzunc hnoi naaiv zuqc dingc zuiz oc. Zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux naaic longx bun mbuo. Yiem baamh mienh nyei hnyouv mbuo gorngv, Ov, dauh mienh naaic buatc yie zoux waaic mv baac mv gorngv taux naaic daaih longx nyei bun yie oc, ninh hnyouv ndaauv, mv zeiz lorqc. Ei Tin-Hungh nyei waac se gorngv buatc dorngc nyei jauv mv gorngv taux naaic, hnangv naaiv benx longx nyei sic. Naaiv jienv nyei oc, haih wangc siangx naaic, laanh oix zuqc tengx laanh ndaam, laanh oix zuqc tengx laanh orn. Naaiv naaic maaih eix leiz hnangv nor nyei, mbuo buatc haaix dauh zoux mv zuqc naaic, mbuo zuqc gorngv, Ov, naaic Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv. Oix zuqc maaih nyungc mienh, mv zeiz gorngv zoux mv guen mv goux weic hnamv, mv haih hnangv nor. Bingx jienv hnangv nor hnamv naaic mv zeiz. Oix zuqc gorngv Tin-Hungh waac daaih gorngv taux hnyouv haih wangc siangx oc, weic maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Yo^su^waa oc, ninh saauv ninh mbuo baeqc fingx liuz, ninh saauv taux Tin-Hungh zoux nyei gong oc. Tin-Hungh gorngv ninh taux ninh setv mueiz ziangh hoc aqv. Liuz wuov zanc hnoi ninh saauv taux mbuox I^saa^laa^en Mienh, mbuo nyei Tin-Hungh hnangv nor zoux weic mbuo nyei fingx oc, hnangv nor dorh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih, hnangv nor goux mbuo yiem deic-bung-huaang, mv lauh mbuo duqv bieqc wuov norm deic-bung dorh Tin-Hungh laengz jienv bun aqv. Saauv nzengc Tin-Hungh en zingh bun ninh mbuo mangc. M'daaih hnangv yie yietc gau zoux nor, saauv taux Tin-Hungh en zingh bun mbuo mangc taux jiex daaih mv hnyangx Tin-Hungh hnangv nor ceix goux mbuo. Mbuo maaih maengc zueiz jienv naaiv nor, weic zuqc Tin-Hungh en bun mbuo maaih qiex tauv hnangv. Tin-Hungh en ndongc naaiv longx bun mbuo. Mbuo maaih maengc, maaih hmuangv doic, maaih sin wangc siangx, maaih ziex nyungc haih duqv yiem norm deic-bung zueiz jienv naaiv, Tin-Hungh nyei en. Saauv taux Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo liuz oc. Liuz ninh gorngv mbuox taux mv baeqc fingx mienh, ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, saauv liuz ninh gorngv mbuox taux mbuo, mbuox ninh mbuo zuqc ginv. Ninh gorngv, se gorngv meih mbuo mv buangv hnyouv, ih hnoi meih mbuo oix zuqc ginv. Meih mbuo oix fu-sux haaix dauh? Oix fu-sux meih mbuo nyei ong-taaix ngaeqv nyei Yu^fe^ditc Ndaaih dong bung maengx wuov deix zienh, fai Aa^mo^lai Mienh nyei zienh, dongh meih mbuo ih zanc yiem jienv naaiv norm deic-bung nyei zienh fai? Mv baac yie ganh caux yie nyei biauv zong mienh aeqv, yie mbuo fu-sux Ziouv. Naaiv mbuo ganh zuqc ginv oc, mouz laanh mienh siang-hnyangx naaic hnangv nor. Mbuo oix maaih mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx, oix maaih mbuo nyei hnyouv wangc siangx oc. Oix maaih mbuo nyei oix ceix wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien oc. Mbuo mouz laanh mienh yiem mbuo ganh nyei maengc, buonv-deic maengc, mouz buonc mienh yiem mbuo nyei biauv zong oc, mbuo ganh zuqc ginv hnangv Yo^su^waa nor ginv. Ginv daaih fu-sux, mv ginv, mv gunv ga'nyiec mienh hnangv nor baac, mv gunv jiu-baang mienh hnangv nor baac, mbuo mv duqv mangc taux nyei gorngv mbuo ganh nyei maengc caux Tin-Hungh jienv jiex hnangv. Mv zeiz gorngv, ov, ga'nyiec mienh, mv zeiz gorngv deic-bung nyei mienh, mv zeiz gorngv jiu-baang nyei mienh, mv baac mbuo ganh nyei maengc. Yo^su^waa ninh gorngv, mbuo Tin-Hungh ndongc naaiv longx bun mbuo, mv baac corc mbuo mv buangv hnyouv, mbuo corc aengx hnamv nzuonx taux zinh ndaangc mbuo zaangc zienh, dongh ih zanc mbuo duqv yiem jienv deic-bung oc. Mbuo ganh ginv oc. Mv baac ninh ginv nor, ninh fu-sux Tin-Hungh. Mbuo jangx duqv maaih mbu'ziex dauh mienh oc, zengc i dauh mienh hnangv oc, biei ziux mienh oc, cuotv daaih nyei ziangh hoc, I^saa^laa^en Mienh oc, cuotv daaih biei ziux mienh gu'nguaaic maengx oc, cuotv daaih daic nzengc, 20 hnyangx gu'nguaaic maengx nyei mienh daic nzengc, zengc i dauh mienh, Yo^su^waa caux Kalepv, weic zuqc ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac hnangv. Wuov deix mienh gox baan daic nzengc, ninh mbuo mv duqv bieqc taux Tin-Hungh laengz nyei dorngx. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, mbuo oix mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx, oix mbuo nyei hnyouv wangc siangx, mbuo yaac oix mbuo nyei sin wangc siangx oc. Mv deix buo nyungc naaiv jienv nyei. Mbuo nyei sin wangc siangx oc, weic nyanc hopv yungz sin zaangc haih horpc oc. Naaiv gorngv taux naaiv bun yie ganh taux lorqc, yie hnyangx yie hoqc taux naaiv oc, weic zuqc njaaux taux yie ganh. Ging-Sou ninh gorngv, haaix nyungc yie maaih leiz zoux duqv nyei, fai gorngv haaix nyungc yie maaih leiz nyanc duqv nyei oc, mv baac mv zeiz nyungc-nyungc haih zoux tengx duqv yie. Yie yaac mv oix bun nyungc-nyungc bun zoux Ziouv gunv yie, yie mv oix zoux nyungc nyei nouh. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou da'6 zaang 12 taux 13 oc. Mbuo nyanc nyei naaic jienv nyei yiem mbuo siang-hnyangx naaic. Yiem naaiv naaiv yie mangc taux yie gorngv taux oc, camv nyei mbuo uix mbuo nyei sin tengx longx fai uix mbuo nyei sin hoic oc. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo oc, 3 hlaax nyieqc jiex daaih naaiv oc, yie mv zoux haaix nyungc sorngx qaqv benx, liuz kungx hoic nyei sin hnangv, liuz yie hiuv duqv nyei. Gueic njiec ga'ndiev oc, ndoh hei hlaang za'gengh tauv jiex zietc naaiv oc. Liuz yie gorngv yie laengz jienv gorngv yie naaiv mingh oc, aengx naaiv mingh 7 hlaax nyieqc nor, gengh zuqc aengx gengh goux longx deix weic zuqc yie naaic mingh 7 hlaax nyieqc liuz 3 hlaax nyieqc zuqc aengx hlo jienv faaux oc. So mbuo hiuv duqv nyei oc, oix sin zaangc wangc siangx naaic mbuo zuqc haih goux duqv mbuo ganh oc, mbuo nyanc bieqc nyei jauv. Weic zuqc sin zaangc wangc siangx naaic weic mbuo hoqc linc sin zaangc nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv hoqc linc sin zaangc nyei jauv naaic tengx duqv nyungc baav nyei. Mv baac hoqc linc gan longx Tin-Hungh tengx duqv nyungc-nyungc oc. Hoqc linc sin zaangc exercise sorngx qaqv jauv naaic tengx duqv nyungc baav nyei. Weic naaiv ninh gorngv tengx duqv nyungc baav, tengx duqv ih seix nyei ziangh hoc. Weic naaiv mbuo yiem wuov deic-bung oc, mbuo zoux gong kouv gorx, wetv ndau zoux ziex nyungc. M'deix naaic mbuo gorngv, o, yiem wuov deic-bung zoux gong kouv gorx, taux naaiv daaih njien-youh mi'aqv. Maaih deix gox baan mbuo hnamv dorngc mi'aqv. Yiem wuov naaic wetv ndau kouv mv baac naaic Tin-Hungh bun mbuo hnangv nor zoux daaih longx gorx bun mbuo weic zuqc mbuo sorngx qaqv longx gorx, ziangh hnoi nyei longc mbuo nyei qaqv liuz mv nangc maaih baengc nyei jauv. Mv baac taux naaiv daaih mbuo njiec cie faaux cie mingh haaix ndau baac mv zuqc longc qaqv hnangv nor zinh ndaangc loz oc. Mbuo nyei nziaamv mv zuqc mingh, mv duqv mingh benx oc. Liuz mbuo maaih ziex nyungc nyei baengc, ziex nyungc nyei hoic. Mbuo jienv nyei, mbuo zuqc goux mbuo ganh oc. Mbuo mangc taux dongh mbuo goux mbuo nyei sin zaangc, zorqv mbuo nyei sin mv wangc siangx naaic, aqc duqv mbuo nyei hnyouv wangc siangx, aqc duqv bun mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx. Naaiv yie hiuv duqv hnangv nor nyei, yie ganh nyei maengc hnangv nor. Se gorngv haaix zanc nyei sin mv wangc siangx deix nor, nyei hnyouv naaic haiz mv benx yiem nyei aqv. Nyanc haaix nyungc ga'naaiv haiz mv benx yiem. Liuz nyei diuh nyungc dorngx, diuh nyungc haiz lueic mv baac zoux. Lingh wuonh nyei jauv ni oc, gorngv doqc Ging-Sou lorqc mv baac haiz ganh nyungc nyei, mv maaih hnyouv hnangv zinh ndaangc nor. Sin zaangc wangc siangx oc, weic zuqc mbuo longc duqv horpc mbuo nyei ziangh hoc. Hnangv Solomon ninh gorngv nor, nyungc-nyungc maaih dingc nyei cun-ciou. Yiem lungh ndiev maaih maanc sic maaih dingc nyei ziangh hoc. Mbuo nyei ziangh hoc naaic, mbuo longc naaic jienv nyei, mbuo hnangv nor zoux naaic. Weic zuqc mbuo maaih ziangh hoc fih hnangv nyei, mbuo maaih ziangh hoc hitv kuonx. Ging-Sou ninh gorngv 7 hnoi Tin-Hungh zeix daaih oc, liuz maaih yietc hnoi ninh hitv kuonx. Hitv kuonx bun mbuo, mbuo sin hitv kuonx oc. Mbuo nyei sin oix wangc siangx oix zuqc maaih ziangh hoc hitv kuonx nyei. Hitv kuonx ziangh hoc naaic zorc mbuo nyei sin oc, hnangv nor. So naaic jienv nyei bun mbuo, mv daan gorngv mbuo ceix mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv, mbuo ceix mbuo nyei wangc siangx nyei sin oc. Da'faam nyungc oc, mbuo ceix siang-fiem-fingx yiem naaiv siang-hnyangx. Mbuo mouz laanh mienh oc, mbuo maaih siang-fiem-fingx yiem mbuo nyei maengc. Da'yietv nyungc siang-fiem-fingx naaic mbuo zuqc maaih siang-hnyouv. Siang-hnyouv ninh gorngv oix zuqc siang-hnyouv. Yesu gorngv oix zuqc siang-yungz jiex daaih. Se gorngv mbuo mv sienx Yesu mienh aah, mbuo mv haih maaih siang-hnyouv oc. Mbuo maaih nyungc hnyouv mv baac daaih dongh norm hnyouv mbuo loz nyei hnyouv oc, loz nyei fiem-fingx, loz nyei jauv hnangv. Mv baac mbuo zuqc siang-jiez gorn oc, mbuo zuqc maaih siang-hnyouv. Siang-jiez gorn fai maaih siang-hnyouv naaic, mbuo zuqc ninh gorngv caux Giduc juangc maengc ziangh. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang 17 yiemc. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, sienx Tin-Hungh mienh loz nyei. Yie se daaih gorngv mienh haih yienc nyei, se gorngv ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mv sienx kaux Tin-Hungh naaic, aqc duqv longc mbuo nyei za'eix, longc mbuo nyei qaqv, longc mbuo nyei banh zeic yienc mbuo ganh. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, mbuo yienc nor mbuo gorngv, o, weic zuqc yie mv yienc nor maaih domh consequence. Yie mv yienc nor maaih domh sic cuotv naaic, yie zuqc yienc nor. Hnangv nor, se gorngv domh sic jiex liuz nor, yie daaih nzuonx loz mi'aqv. Baamh mienh nyei maengc naaic hnangv nor. Mv baac se gorngv maaih Tin-Hungh nor, mv zeiz Tin-Hungh, mv zeiz mbuo ganh yienc oc. Mv baac Tin-Hungh nyei Singx Lingh yienc mbuo nyei hnyouv. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh bun qaqv, bun banh zeic, bun za'eix mbuo haih ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Naaiv siang naaic hnangv nor. Mv daan gorngv maaih siang-hnyouv hnangv nor, ninh gorngv taux gorngv mbuo zuqc qiemx zuqc siang-hnyouv. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv kungx Tin-Hungh ganh haih bun siang-hnyouv. Ninh gorngv, yie oix bun ninh mbuo maaih nduqc diuc hnyouv fai siang-hnyouv, yaac bun ninh mbuo maaih siang-lingh wuonh. Yie oix zorqv nqoi hnangv la'bieiv ngaengc nyei hnyouv aengx bun mau, ninh gorngv mau nyei muangx waac nyei hnyouv. E^se^ken Sou 11 zaang 19 yiemc, 36 zaang 26 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh ninh gorngv ninh oix bun siang-hnyouv, ninh gorngv I^saa^laa^en Mienh hnyouv ngaengc. Hnyouv ngaengc hnangv la'bieiv nor, mv baac yie oix bun ninh mbuo maaih siang-hnyouv mau daaih muangx Tin-Hungh waac. Hnyouv ngaengc nyei mienh mv muangx Tin-Hungh waac. Hnyouv mau nyei mienh muangx Tin-Hungh waac. Ninh gorngv naaic eix leiz hnangv nor. Ninh gorngv ninh oix bun mienh maaih siang-hnyouv. Nyungc siang-hnyouv naaic bun ninh mbuo mau daaih muangx Tin-Hungh waac. Ceix siang-fiem-fingx yiem mbuo nyei naaiv siang-hnyangx naaiv mbuo zuqc maaih siang-hnyouv oc. Maaih ziex nyungc hnyouv mbuo yienc nyei nor, mbuo zuqc yienc daaih ei jienv Tin-Hungh camv jienv mingh. Hnyouv naaic maaih i diuc hnangv lorqc, mv haih neutral. Yie mangc taux naaiv hnangv nor, i diuc jauv yiem mbuo nyei maengc hnangv, mbuo nyei hnyouv naaic haih mau daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac oc, fai mbuo nyei hnyouv naaic haih ngaengc daaih leih Tin-Hungh go jienv mingh hnangv, mv maaih mbu'ndongx, mv maaih gorngv yie naaic daaih haaix zanc fih hnangv nyei, mv haih hnangv nor. Mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo haih hlo yiem jienv Tin-Hungh camv jienv mingh fai mbuo nyanv jienv njiec hnangv, mv maaih gorngv mbuo haaix zanc fih ndongc nyei hnangv nor. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc ceix deix, ceix siang-fiem-fingx, ceix siang-hnyouv naaic kungx Tin-Hungh ganh haih bun hnangv, mbuo zuqc zipv Tin-Hungh yienc mbuo nyei maengc. Da'nyeic nyungc oix zuqc maaih oc, oix zuqc maaih siang-hnamv. Se gorngv mbuo maaih siang-hnyouv nyei mienh oc, mbuo se haih duqv siang-hnamv oc. Mbuo laanh laanh mienh qiemx zuqc jaa hnamv faaux. Naaiv hnangv nor, yie hiuv duqv naaic nyei, yie ganh hnangv nor. Mv gunv mbuo hnamv nyei, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei, mbuo horpc zuqc jaa hnamv jienv mingh. Mv gunv mbuo hnamv mbuo hmuangv doic nyei oc, mbuo zuqc jaa hnamv camv jienv faaux. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo hnangv yie gorngv mbuox mbuo maaih deix nor mbuo mv haiz oc, nyei janx-doic ninh gorngv ninh mbuo gox nyanc ga'naaiv mv duqv benx oc. Liuz ga'mienh laanh deix naaiv laanh deix wuov hnangv, mv maaih ziangh hoc juangc jienv nyanc hnaangx. Ih hnyangx oc, ninh gorngv mbuox yie, tengx yie tengx ninh muangx jienv deix, mangc jienv deix. Ih hnyangx ninh zoqc zoqc ninh oc caux ninh auv nyanc buo donx hnaangx lungh muonz zanc. Weic zuqc maaih deix mienh nor ninh mbuo donx donx juangc jienv nyanc nor, mv baac ninh gorngv ninh caux ninh auv naaic ninh mbuo gox daaih mv nyanc haaix nyungc, lungh muonz zanc naaic laanh naaiv laanh wuov mv nyanc ga'naaiv. Liuz ninh haiz jangx taux ninh auv, zueiz jienv caux ninh auv gorngv waac, mv daaih gorngv nyanc ga'naaiv mv baac jiu tong la'haaix, zoqc zoqc ninh oix hnangv nor zoux. Mv dauh janx-doic naaiv ninh gorngv ninh hnyangx-hnyangx ninh doqc nzengc yietc buonv Ging-Sou oc. Ninh gorngv mbuox yie, ninh hnyangx ninh doqc ziangx read through the Bible, yietc hnyangx ninh doqc ziangx doqc ziangx nzengc Ging-Sou. Mv baac ninh gorngv yietc nyungc naaic ninh buatc ninh caa taux, ninh oix yienc, ninh oix yienc ninh nyei nyungc siang, ninh oix maaih siang-hnamv, oix maaih siang, ninh buatc taux ninh auv, nzunc nzunc buatc ninh auv naaic ninh zoux sic bun yie mbuo naaic yie mbuo nyaiv lorqc yiem ga'hlen naaic, weic zuqc ninh biux mengh taux ninh nyei hnamv. Mv baac ninh gorngv naaiv yietc nyungc aengx biux mengh taux zueiz jienv caux ninh nyanc hnaangx. Yie gorngv, mbuo zuqc benx siang-yungz jiex daaih mienh se daaih maaih siang-hnyouv. Maaih siang-hnyouv nyei mienh se daaih haih maaih siang-hnamv. Siang-hnamv naaic jiez gorn oc, mbuo maaih zuqc maaih siang-fiem-fingx. Matv^taai Sou 22 zaang 37 gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv hnamv Tin-Hungh naaic, aqc duqv hnamv mienh nyei oc. Naaiv naaic hnangv nor, mv gunv mbuo ndongc haaix gorngv baac mbuo hnamv mienh, oix zuqc hnamv mienh, hnamv mienh oc. Mbuo mv haih cuotv liuz mbuo zieqv duqv Tin-Hungh naaic benx hnamv nyei gorn, mbuo gengh longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Tin-Hungh. Mv baac hnamv naaic haaix nyungc oc? Hnamv joux waac naaic mbuo mienh nyei fingx maaih ziex nyungc eix leiz. Mbuo haiz fu'jueiv gorngv, yie hnamv gorn dauh juv, hnamv gorn nyanc nyungc ga'naaiv. Zoux gorn mbuo nyei deic-bung naaic hnamv nyei jauv dorngc nzengc mi'aqv. Mv baac Ging-Sou yiem Ko^lin^to Sou ninh gorngv, hnamv mienh zoux hnyouv ndaauv, zoux hnyouv longx, hnamv mienh mv a'hneiv waaic sic. A'jang gorngv mbuox mbuo wuov oc. Se gorngv yiem mbuo nyei jiu-baang naaic mbuo zoux dorngc zoux waaic jauv, horpc zuqc maaih dauh mienh mbuox mbuo gorngv naaic mv benx, naaic dorngc Tin-Hungh, naaic gengh benx zien hnamv. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv hnamv naaic mv a'hneiv waaic nyei sic. Se gorngv mbuo zoux jienv waaic nyei sic mingh, mv baac maaih dauh mienh yaac hiuv duqv nyei, mv baac mv mbuox taux mbuo, ninh mv zeiz hnamv mbuo lorqc. Ninh baan mv duqv mbuo buangh zuqc domh sic, zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo zuqc kouv. Naaic benx hnamv nyei fai oc? Hnangv yie hiuv duqv nyei fu'jueiv zoux jienv waaic sic mingh nor, yie mv gorngv taux sueih binc ninh mbuo zoux nor, baan duqv zaih dangh nziouv zanc ninh mbuo buangh zuqc nyei domh sic hoic ninh mbuo. Naaic yie benx hnamv nyei fai? Mv zeiz lorqc. Yie hnamv nor yie hiuv duqv ninh mbuo zoux waaic jauv hnangv yie zungv gorngv mbuox ninh mbuo wuov zanc mi'aqv. Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv, Yesu gorngv, ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, meih mbuo zuqc laanh hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Yesu nyei hnamv naaic benx siev nyei hnamv. Mv zeiz hnangv mbuo nyei nor, hnamv naaic haaix nyungc yie duqv longx oc, o, mangc gaax haaix nyungc meih haih tengx duqv yie fai, haaix nyungc meih haih zoux weic yie nyei fai. Naaic benx hnamv mv zeiz lorqc. Mv baac hnamv naaiv mienh mv haih maaih haaix nyungc winh bun mbuo, mv maaih haaix nyungc haih siev duqv mbuo siev jienv nyei nyungc. Mienh mv zic duqv bun mbuo nyei aqv. Weic naaiv Yesu gorngv, se gorngv mbuo hnamv oc, Yaagorpc yaac gorngv fih hnangv nyei, dongh wuov mienh doh naanc nyei mienh. Doh naanc mienh meih tengx liuz ninh mbuo nor, ninh mbuo mv haih winh en zingh oc. Mv baac se gorngv meih lorz mienh dongh haih caux haih winh meih nyei en zingh nor, meih mbuox liuz ninh mbuo, ninh mbuo mbuox meih naaic daaih tiuv doic hnangv. Mv zeiz biux mengh hnamv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux, mbuo hnamv liuz Tin-Hungh, mbuo cingx daaih haih hnamv mienh oc. Fatv jiex mbuo nyei hnamv nyei mienh oc, mbuo nyei hmuangv doic, yiem mbuo nyei hmuangv doic oc. Zoux mbuo mv maaih hnamv deix nor, aqc duqv bun mbuo hnamv duqv ga'nyiec nyei. Naaiv naaic jiez gorn hnangv nor, Ging-Sou naaic ninh njaaux taux Tin-Hungh bun mbuo nyei hmuangv doic daaih benx fangx yietc nyungc hnangv nor. Zoux mbuo mv haih hnamv mbuo ganh hmuangv doic nor, aqc duqv bun mbuo hnamv ga'nyiec mienh. Zuqc weic zuqc hmuangv doic hnangv yie gorngv nor, yie bueix jienv mv longx oc. Haaix dauh bouh wuom daaih ga'nyiec mienh, maaih ziangh hoc ninh mbuo zouv hnaangx daaih bun mbuo lorqc, mv baac bouh wuom daaih bun meih naaic haaix dauh oc, mbuo ganh hmuangv doic. Zorngv deix naaic fatv nyei mienh meih mv haih hnamv nor, ga'nyiec nyei mienh naaic, mv gunv meih gorngv, o, yie hnamv gorngv mbuo jangx taux mbuo oc, benx waac hnangv, aqc duqv benx zien nyei jauv. Ziouv ninh hiuv duqv gorngv mbuo hnamv fai mv hnamv nyei. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, Yo^han Sou 5 zaang 42, Yesu gorngv, yie hiuv duqv meih mbuo yaac hiuv duqv meih mbuo, yiem meih mbuo nyei hnyouv meih mbuo maiv hnamv Tin-Hungh. Mbuo hnamv Tin-Hungh fai mv hnamv Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh hiuv duqv nyei oc. Liuz fih hnangv nyei oc, mbuo hnamv mienh fai mv hnamv mienh naaic, Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Siang-hnyangx naaic, mv daan gorngv mbuo zuqc maaih siang-hnyouv oc, mbuo zuqc maaih siang-hnamv hnangv. Mv baac siang-hnyangx naaic, mbuo yaac zuqc maaih siang-hingh yiem mbuo nyei maengc. Siang-yungz jiex daaih nyei mienh oc, mbuo duqv siang-hnyouv, mbuo ziouc haih maaih siang-hnamv oc. Maaih siang-hnamv nyei mienh naaic, mbuo zuqc maaih siang-hingh jiex daaih, weic zuqc mbuo loz nyei jiex nzengc oc, benx siang-zeix daaih. Yie gorngv siang-hingh naaic hnangv nor, mbuo nyei maengc naaiv maaih norm dorngx mau yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mouz laanh mienh maaih nyungc. Mv norm dorngx naaiv mbuo zanc-zanc suei yiem mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac mbuo kungx suei naaiv oc. Nor mbuo oix hingh jiex naaiv, weic zuqc Ging-Sou Yesu ninh gorngv, mv baac laengz zingh Tin-Hungh, ninh bun mbuo weic Ziouv Yesu Giduc duqv hingh. Mbuo maaih haaix nyungc dongh mbuo zanc-zanc suei mbuo oix hingh oc. Siang-hnyangx naaic mbuo zuqc maaih siang-hingh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv haih zanc-zanc suei nyei aqv. Maaih dauh baav mienh ninh mbuo maengc kungx suei taux nyungc sic. Se gorngv norm dorngx naaiv bun meih suei yiem Tin-Hungh nza'hmien oc, dieh hnyangx, Ziex ziangh hoc bun meih ziangh, ziangh jiez gorn daaih. Yie gorngv yie weic Yesu Giduc yie oix hingh, yie mv oix suei. Hnangv yie gorngv nor, mbuo maaih ziex dauh mienh mbuo maaih qiex jiez jauv oc. Mv zeiz mbuo lorz mv baac yie. Yie naaic yaac mv zeiz zuangv, yaac mv zeiz zuotc oc. Ganh hnangv nor ginv daaih, ginv qiex jiez. Laaic duqv zinh ndaangc yie faix ziouc buatc mienh qiex jiez daaih nor, se gorngv mbuo qiex jiez daaih mbuo zoux qiex mbui daaih nor daaih mbuo hingh mienh. Mbuo gorngv mienh gauh gamh nziex. Mv hiuv duqv gorngv oc. Waac naaic mbuo gorngv faix nyei mbuox mienh mv baac mienh oix muangx nor waac faix mv baac mienh muangx. Mv muangx nor mbuo gorngv njunh njunh nyei mv baac mienh mv gamh nziex mienh mv muangx lorqc. Mienh mv klo mv baac mienh mv muangx. Ih zanc cingx daaih hiuv duqv oc, zinh ndaangc hiuv duqv. Laaic duqv gorngv mbuo gorngv hlo daaih nor mienh gauh gamh nziex mbuo nor mbuo hingh mienh mi'aqv. Liuz hnangv nor, liuz nor maaih nyungc siang-hingh naaic, yie naaic hnangv nor, yie gorngv haaix nyungc nyei waac daaih mbui mienh oc. Yie naaic yie gorngv waac daaih mbui mienh. Mv baac yie caux yie fu'jueiv gorngv nzutc baav nor, yie mv dauh gorngv waac longx nyei lorqc, mv baac qiex mbui gorngv mv fungc aqv. Naaic yietc nyungc benx yie nyei suei jauv. Yie hnamv jienv oc, o, yie zuqc zoux suonc nyei, zuqc hnangv nor, i buo hlaax nyieqc yie cau fiem taux nyei oc, yie hnamv taux nyei, yie ging jienv hnyouv ziangh hoc nor, yie gorngv waac suonc nyei, gorngv longx nyei. Mv gunv gorngv qiex daaih gorngv daaih hnangv nor, ninh mbuo zoux dorngc aqv, mv baac gorngv longx nyei. Mv baac se gorngv yie mv ging jienv hnyouv mv longc ziangh hoc nor, zaih daaih nziouv zanc lauh deix nor, aengx maaih qiex mbui nyei cuotv daaih. Gorngv daaih gengh nqaengh nqaengv nyei gorngv daaih mbuox mienh aqv, gorngv, o, mv duqv hnangv nor zoux. Gorngv mv duqv hnangv nor zoux oc. Ninh mbuo haiz fih hnangv nyei oc. Laaic duqv gorngv mbui daaih hnangv nor. Naaiv benx nyungc dongh mbuo mv faix fim benx nyei nyungc dongh yie oix hingh. Mv baac yie hiuv duqv nyei oc, camv nyei yie suei. Yie leih jienv yie bueix njormh nyei ziangh hoc oc, njormh yie daaih nor, mienh ndanc zuqc nor, aengx benx suei ziangh hoc, qiex jiez mienh weic zuqc mbuo mv hiuv duqv nyei ziangh hoc. Naaiv benx nyei suei ziangh hoc, yie oix yienc, yie oix hingh jiex. Siang-hnyangx naaiv benx nyungc siang-hingh bun mbuo maaih qangx hnangv nor. So yie ging jienv hnyouv nor, hingh camv baav nyei. Naaic jienv nyei bun mbuo hnangv nor, yiem naaiv deix yietc zungv nzaic zingh Ging-Sou ninh gorngv Giduc dongh hnamv mbuo, bun mbuo hingh jiex wuov dauh. Mbuo haih hingh jiex nyei weic zuqc Yesu Giduc oc. Mbuo mv zuqc dongh wuov dauh mienh nyei aqv. Mv zeiz gorngv, o, naaic zuangv zaangc mienh hnangv nor. Maaih camv gorngv mv zeiz oc. Mv zeiz gorngv meih die meih maa mbuo hnangv nor zoux, meih ong meih gux mbuo hnangv nor zoux, meih zuqc hnangv nor zoux naaic, yie mbuo zuangv zaangc dorh naaic daaih benx jaiv sin. Mv zeiz oc. Sienx Tin-Hungh mienh Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Benx siang-zeix daaih mienh mbuo maaih siang-hnyouv, mbuo maaih siang-hnamv, mbuo maaih siang-hingh. Mbuo mv zuqc daaih dorh mbuo nyei ong-taaix ngaeqv daaih jaiv sin oc. Gorngv taux gorngv mbuo zoux dongh naaic weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic, fai dorh zinh ndaangc mbuo buatc nyei jauv daaih gorngv daaih mbuo zuotc dorngc nyei jauv, mbuo haih zuotc taux Tin-Hungh nyei jauv. Nyei maengc naaic yie buatc hnangv nor. Yie mbuo laangz yie gorngv mbuox mbuo, mbuo maaih ziex dauh mbuo haiz taux yie gorngv yie nyaiv gorngv zinh ndaangc yie mv mingh taux mienh biauv nyanc hnaangx oc. Yie mbuo muoz-doic biauv mv baac nyaiv mv mingh taux hnangv nor. Maaih deix mbuo mv hiuv duqv zoux haaix nyungc lorqc, mv baac yie faix ziouc maaih nyungc yie nyaiv nyei oc. Mv zeiz gorngv yie zoux nyei muoz-doic mbuo biauv horqc dorngh nyei jienv naaiv, ninh mbuo biauv nyei naaiv, ninh mbuo daaih dungx mv baac heuc yie nyanc nor, yie tiux biaux nzuonx mi'aqv, mv mingh mienh biauv nyanc hnaangx. Zuov taux yie hlo daaih oc, liuz hiuv duqv Tin-Hungh daaih, yie se jiez gorn mingh mienh biauv nyanc hnaangx, zinh ndaangc nyaiv nyanc. Weic zuqc haaix nyungc nyei ong naaic, yiem yie mbuo laangz naaic yie mbuo jiemc nyei mienh oc. Nyei maa mbuo yiem ga'naaiv dorngx, yie mbuo yiem ga'naaiv dorngx, yie mbuo laangz naaic hnangv nor. Yie mbuo jiemc nyei caux nyei ong caux nyei gux yiem, nyei maa mbuo yiem zoux ndeic. Liuz nyei ong naaic jiemc nyei ninh ten deix in nyei, ninh mv buov in ten in oc. Liuz jiemc daaih mv maaih haaix nyungc liemh nyanc zungv maiv nyanc aqv oc, ten deix in. Liuz haaix zanc mv maaih ga'naaiv ten nor, buatc ninh yiem ndau nyanc nyanc heuc yie mbuo mingh tengx mienh tov deix in nqaiv maah. Tengx mienh tov in nqaiv daaih bun ninh ten maah nor, mingh aqv nyaiv weic zuqc jiemc daaih oc. Mingh doqc sou oc, mienh ninh mbuo cauv jiex jaux nyanc, yie mbuo naaic mbiaec, oix nyanc mbiaec nor, mbuo doqc sou nzuonx daaih mingh gaeqv, gaeqv daaih fietv daaih ih muonz nyiex jienv mingh, nyiex jienv mingh jorngx oc, mv baac jorngx naaic mv maaih ga'naaiv longx dapv longx, mingh taux nor wuom kung nzengc meih nyei jorngx, zueih mbiaec sui huonh huonh nyei mingh. Duih mbiungc daaih mienh gorngv, o, tengx meih dorh meih jorngx, nyaiv bun mienh dorh, weic zuqc naaic oc. Weic zuqc nyei ong hnangv nor zoux daaih, yie a'hneiv gorngv ninh lorqc, hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, yie gorngv ziex nyungc longx nyei sic, mv baac mv gorngv taux nyaiv sic oc. Longx nyei sic naaic yie oix longc forng oc, ninh buoz nyanc nyanc nyei, mv baac tengx yie zoux forng daaih bun yie mingh buonv. Mv baac ninh zoux yietc nyungc sic naaic, ninh hnangv nor zoux naaic nyaiv gorngv bun yie taux yie mbuo oc, mingh taux horqc dorngh naaic, buatc nyei doic yie nyaiv, mingh buatc yie mbuo muoz-doic yie nyaiv, weic zuqc oix zuqc tengx mienh hnangv nor tov. Yie wuov laangz naaic, yie mbuo laangz naaic zorqv mbuo hiuv duqv maaih buonc mienh caux yie hnangv nor fih hnangv nyaiv, weic zuqc ninh die mbuo naaic benx diuh nquin mienh. Yie wuov laangz naaic haaix dauh gaax gorngv taux ninh die mbuo, ninh mbuo hiuv duqv nzengc oc. Liuz haaix zanc nquin daaih nqongh nqongh yie norm laangz oc. Liuz ninh mbuo fu'jueiv caux yie mbuo doqc sou naaic, m'daaih hnangv yie mbuo gorngv nor, lorz duqv nqorngv zuotv haaix ndau. M'daaih hnangv yie nor nyaiv. Liuz wuov zuqc hnoi mienh heuc nyanc hnaangx naaic mv maaih doic mingh oc. Yiem gorx liuz yie laaix duqv hnangv nor jiex ziex kang ziex kang daaih, mv gunv yie ong nzuonx seix mingh lauh oc, mv baac yie corc hnangv nor nyaiv jienv nyei. Liuz zuov taux maaih hnoi yie hiuv daaih yie gorngv taux oc, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac, yie jiez gorn doqc taux Tin-Hungh waac. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh nyei waac bun mbuo haih hingh, bun mbuo maaih siang-hnyouv siang-hnamv, bun mbuo haih maaih siang-hingh. Mbuo mv haih dorh zinh ndaangc jauv daaih zoux bun mbuo jaiv nyei jauv ih zanc. Mbuo yaac mv haih dorh daaih taux bun mbuo jaiv mbuo nyei sin. Liuz wuov zuqc yie jiez gorn zaih buatc taux Tin-Hungh waac, liuz se daaih bun Tin-Hungh waac jiez gorn nyienc daaih, se haih caux mienh zueiz jienv nyanc oc. Weic naaic hnangv nor, mbuo maaih deix mbuo mv haiz taux, mbuo hnangv nor zoux taux naaic hnangv nor, hoic taux naaic hnangv nor nyei, nyei maengc naaic hnangv nor. Mbuo laanh laanh mienh aah, mbuo maaih nyungc yiem mbuo nyei maengc oc, dongh mbuo oix hingh. Yie gorngv yiem yie hnyouv yie hnamv yie naaic jiex oc, yie zoux nyei naaic yie mv oix bun yie fu'jueiv hnangv yie nor. Buangh zuqc ninh doic nyaiv mv buangh mienh, weic zuqc yie zoux nyei sic. Yie laengz ngaengc waac hnangv nor. Yie faix zoqc yie hnangv nor hnamv taux yie buatc hnangv nor, yie buatc taux nyei doic hnangv nor, yiem yie mbuo laangz hnangv nor. Naaic bun mbuo mangc taux, weic naaic liuz nor mbuo zuqc maaih siang, mbuo zuqc maaih siang-hengx yiem mbuo nyei maengc. Corc mbuo maaih siang-hnyouv nyei mienh oc, maaih siang-hnamv nyei mienh, mbuo duqv siang-hingh liuz nor mbuo zuqc gengh maaih siang-hengx oc. Hengx joux waac naaiv janx nyei waac heuc desire. Weic mbuo sienx Yesu oc, meih mbuo zuqc zunv mbuo nyei hnyouv oc, zuqc zunv mbuo nyei hnyouv daaih hnamv taux gu'nguaaic nyei sic. Mv zeiz yiem naaiv baamh gen oc. Ko^lo^si Sou da'faam zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc gorngv, mbuo nyei jaaix nyei ga'naaiv naaic zuqc yiem wuov tin-dorngh. Mbuo nyei jaaix ga'naaiv yiem haaix, mbuo nyei hnyouv zuqc yiem wuov. Naaiv jienv nyei bun mbuo, weic naaiv mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem wuov, mbuo nyei hnyouv yiem wuov. Ging-Sou ninh gorngv yietc zaanv wuom oc, weic Yesu nyei mbuox mbuo zungv ndortv zingh nyeic. Mbuo zoux nyei naaic gauh jaaix jiex yietc zaanv wuom oc. Mv ndortv yietc nyungc oc, Tin-Hungh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc mbuo zoux nyei. Weic naaiv mbuo zuqc hengx oc, mbuo zuqc oix dongh ganh nyungc siang nyei. Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, ninh gorngv, haaix dauh oix gan yie mingh, oix zuqc siev jienv ninh ganh, ndaam jienv ninh ziepc nzaangc jaax, hnoi-hnoi gan jienv yie mingh. Cong-Mengh Sou ninh gorngv, maiv dungx mueic jieqv orqv mienh, yaac maiv dungx maaih hnyouv oix caux ninh mbuo yiem. Cong-Mengh Sou 24 zaang da'yietv yiemc. Hengx ninh mbuo zoux nyei jauv, hengx ninh mbuo zoux waaic jauv, hengx baamh gen nyei jauv, hengx orqv nyei jauv oc. Mbuo zuqc hengx siang nyei jauv. Yiem mbuo ganh mungv, yiem mbuo ganh laangz, baac corc mbuo mv faix fim nor, mbuo jiez gorn hengx dongh mienh hengx nyei jauv, jiez gorn hanc dongh mienh hanc nyei jauv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo maaih siang ceix wuonv gorn-ndoqv yiem Tin-Hungh nyei waac oc. Mbuo ceix wuonv nyei gorn-ndoqv yiem Tin-Hungh waac. Wuov zuqc hnoi mbuo maaih siang wangc siangx nyei maengc oc. Mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei sin wangc siangx nyei oc. Wuov zuqc hnoi hnangv nor nor, mbuo maaih siang fiem-fingx oc. Mbuo maaih siang hnyouv, siang hnamv, mbuo maaih siang hingh, mbuo yaac maaih siang hengx yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo juangc jienv hoqc taux norm hoc dauh oc. Gorngv taux gorngv mbuo ceix wuonv nyei gorn-ndoqv yiem siang-hnyangx, mbuo oix wangc siangx nyei maengc, oix wangc siangx nyei maengc oc, mbuo zuqc ceix yiem Tin-Hungh, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mv norm naaiv oc, mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh waac. Mbuo mangc taux guai caux hngongx nyei mienh, ninh gorngv hnangv nor ginv. Mbuo ganh ginv oc. Naaiv naaic Tin-Hungh gorngv oc, mbuo benx guai mienh fai benx hngongx nyei mienh. Yiem naaiv baamh gen nor, mv gunv gorngv mienh mv ceng gorngv mbuo guai oc, mv baac se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh gorngv mbuo naaic benx guai, Tin-Hungh gorngv nyei waac naaic jienv jiex nyungc aqv, maaih cong-mengh nyei jauv oc. Baamh mienh ceng oc, mbuo gorngv gorngv guai haic, guai haic, mv baac Ging-Sou gorngv hngongx nyei mienh oc, haiz Tin-Hungh waac mv ei jienv zoux naaic, maaih haaix nyungc jaax-zinh bun mbuo oc? Duqv lingh lungh ndiev dortv lingh wuonh naaic, mv zic haaix nyungc jaax-zinh bun mbuo. Naaic jienv nyei bun mbuo oc, duih domh mbiungc, wuom guaatv daaih, borngz domh nziaaux daaih, mbuo mangc duqv cing nyei mbuo nyei maengc naaic. Mv maaih sic yiem mbuo nyei maengc naaic nor, mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei sienx fim nyei jauv lorqc, wuonv wuonv naaic. Mv baac maaih sic naaic, mbuo mangc duqv cing gorngv mbuo nyei gorn-ndoqv naaic mbaang fai mv mbaang aqv, yiem mbuo buangh zuqc nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux naaic, ceix wangc siangx nyei maengc oc, yiem naaiv siang-hnyangx, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei sin naaic oix zuqc doix-diuc. Mbuo mv haih maaih sin wangc siangx, hnyouv mv wangc siangx, liuz lingh wuonh mv wangc siangx naaic mv haih oc aqc bun mbuo. Weic naaiv mbuo zuqc sin wangc siangx, hnyouv wangc siangx, lingh wuonh wangc siangx. Tin-Hungh oc, dongh mbuo haih bun mbuo haih maaih wangc siangx, haih haengh wangc oc. Wuov Yo^han ninh fiev mingh bun taux wuov dauh mienh, ninh mbuo heuc Nqaai^atc oc. Nqaai^atc ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv mbuox Nqaai^atc, ninh gorngv, mbuo nyei lingh wuonh haih wangc siangx weic zuqc meih zanc-zanc ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux. Se gorngv meih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nor, meih nyei lingh wuonh haih wangc siangx, meih nyei lingh wuonh haih wangc siangx, meih nyei sin, meih nyei hnyouv haih wangc siangx. Lingh wuonh naaic jiez gorn hnangv nor, zorqv lingh wuonh mv wangc siangx, sin hnyouv mv haih wangc siangx aqv. Mv gunv meih nyei sin wangc siangx, mv baac lingh wuonh mv wangc siangx, meih mv haih wangc siangx yiem meih maengc naaiv. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo oix maaih wangc siangx nyei maengc, mbuo oix zuqc ei jienv Ziouv nyei leiz, Ziouv nyei lingc zoux yiem mbuo nyei maengc. Nqa'haav laai mbuo hoqc taux mbuo ceix wangc siangx yiem mbuo nyei siang-maengc nor, mbuo maaih siang-hnyouv, mbuo zuqc benx siang-yungz jiex daaih mienh oc. Mbuo maaih siang-hnamv oc, kungx Tin-Hungh ganh bun mbuo haih maaih siang-hnyouv mau daaih haih hnamv hnangv. Mbuo siang-hingh oc, maaih nyungc baav mbuo suei hnangv yie gorngv nor, yie naaic yietc nyungc naaic zanc suei naaic, yietc hnyangx naaic suei nzunc i nzunc oc. Gauh camv daaih naaic maiv lorqc, yie saauv nzengc. Mv baac qiex jiez jauv oc, yietc hnyangx i hnyangx naaic nzunc baav yie ndau naaic qiex jiez fu'jueiv oc, fai qiex jiez ziex nyungc nyei. Maaih deix naaic zungv maiv maaih jaax-zinh yaac aav, mv baac goiv qiex jiez yie ndau, nqongh nqongh nyei goiv gorngv oc. Gorngv leiz daaih nzuonx daaih haiz nyaiv gorx, kaav bangc maiv maaih mienh buatc taux, maiv mienh haiz taux nyungc hnangv. Yie gorngv eix leiz naaic hnangv nor, mv baac yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh haiz taux, Tin-Hungh mangc taux, Tin-Hungh gorngv meih naaic suei mi'aqv oc. Mv baac ih hnyangx yie oix bun oix hingh naaic yiem yie nyei maengc oc, mv oix maaih deix jauv. Mv baac hnangv nor oix maaih deix jauv zuqc maaih siang-hengx, oix zuqc benx siang-zeix daaih nyei mienh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei mienh. Mbuo se daaih haih hingh oc, deix jauv naaic. Benx siang-hnyangx naaiv maaih camv gorngv mbuo zuqc hoqc oc. Mbuo mangc taux siang mv gunv ba'hnyangx jiex daaih, jiex daaih norm buoqc zaangc hnangv nor, mbuo haih jiez gorn siang nyei. Siang naaic hnangv siang-lui-houx nor, mbuo duqv siang-lui-houx mbuo a'hneiv gorx oc. Duqv siang-cie mbuo a'hneiv gorx, duqv siang ziex nyungc mbuo a'hneiv gorx. Gorngv taux siang naaic, Fingx-fingx mienh haaix dauh mienh baac siang naaic mbuo a'hneiv nyei. Naaiv benx siang-hnyangx oc, mbuo yaac maaih qangx bun Tin-Hungh oc yienc mbuo nyei maengc, zorc mbuo nyei maengc, bun mbuo mv daan gorngv oc maaih siang-ceix yiem mbuo nyei gorn-ndoqv, yiem Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo mv doqc Ging-Sou deix oc, oix ndouv mbuo, oix mauv mbuo gorngv hnoi-hnoi doqc Ging-Sou. Hnoi-hnoi doqc yietc zaang, i zaang, buo zaang, biei zaang Ging-Sou doqc jienv yiem mbuo nyei maengc, liuz ceix mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv yiem Tin-Hungh nyei waac. Liuz nor domh mbiungc nziaaux daaih mv haih, mbuo nyei biauv mv mbaang, mbuo nyei maengc mv mbaang. Se gorngv mbuo haaix dauh oc, mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo lingh wuonh mv wangc siangx oc, oix bun mbuo maaih wangc siangx nyei jauv, bun mbuo maaih haengh wangc nyei jauv. Mbuo nyei hnyouv oc, mbuo zuqc maaih siang-hnyouv, siang-hnamv, siang-hengx. Mbuo deix jauv naaiv mbuo zuqc yienc oc. Mbuo hengx nyei jauv mbuo zuqc yienc, siang-hnamv nyei jauv mbuo zuqc yienc, haaix nyungc jienv nyei jauv mbuo zuqc yienc nzengc. Mbuo nyei priority, mbuo nyei ziangh hoc oc, mbuo zuqc yienc mv deix naaiv. Hnangv nyei jiex-doic ninh gorngv ninh zuqc yienc haaix nyungc oc. Ninh gorngv ninh hnamv gorngv jiex daaih hnyangx ninh za'naaic yietc norm buoqc zaangc mv baac mv caux ninh auv zueiz jienv nyanc buo donx hnaangx. Mbuo ni maaih haaix nyungc oc? Maaih ziex dauh mbuo buatc cuotv, bieqc cuotv mv jienv oc. Mv baac se gorngv mbuo hnamv taux yiem mbuo maengc, se gorngv ih hnoi mbuo nyei auv fai ih hnoi mbuo nqox nzuonx seix mingh, mbuo haaix nor hnamv, haaix nor yienc, haaix nor zoux? Oc, mbuo haaix nor zipv? Se gorngv mbuo haih hnangv nor hnamv nyei mienh nor, mbuo yienc camv nyei oc. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo hnamv daaih benx maengc nangv jauv, mv baac hnamv taux hoz nqaang nyei jauv, mv baac ziangh yiem ih zanc nyei jauv, mv baac hoqc yiem jiex daaih nyei ziangh hoc. Se gorngv mbuo haih hnangv nor zoux nor, mbuo maengc yienc ganh nyungc nyei. Tov Tin-Hungh bun mbuo jiex siang-hnyangx naaiv haih ziangh duqv buangv yiem mbuo nyei maengc, bun Tin-Hungh goux jienv hnangv Baulo tengx nqaai yaac daux gaux nor, bun mbuo benx haih haengh wangc nyei mienh, wangc siangx yiem mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei sin, bun mbuo ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh, bun mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, ziangh weic Tin-Hungh oc. Naaiv zeiz mbuo ganh nyei lorqc, mv baac naaiv benx yie ganh daux gaux weic yie ganh. Yaac fih hnangv nyei oc. Tov Tin-Hungh bun yie haih hnangv nor, weic zuqc yietc hnyangx gox jienv mingh, yietc hnyangx jiex mingh oc, yietc hnyangx jiex mingh, yietc hnyangx jiex mingh, mbuo nyei maengc haaix nor yienc? Fai daaih dongh wuov dauh mienh fai mv yienc fai, fai yienc jiex zuangv Tin-Hungh camv jienv mingh oc. Zoux tov Tin-Hungh goux jienv mbuo, bun mbuo haih benx dieh hnyangx siang-hnyangx oc, bun mbuo nyei lingh wuonh gauh wangc siangx, bun mbuo nyei hnyouv gauh wangc siangx, bun mbuo nyei sin zaangc gauh wangc siangx, weic zuqc mbuo goux jienv oc. Hnangv tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh hnamv taux siang-hnyangx, hnamv taux yie mbuo nyei maengc, hnamv taux zinh ndaangc mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, yie hnamv taux benx siang-hnyangx naaiv jangx taux yie ganh nyei maengc. Gengh hngongx gorngv fungc aqv, Zaangc Diex. Hngongx yiem baamh gen nyei jauv, hngongx yiem meih nza'hmien gengh hnamv zaqc. Yie laaic duqv nzaaux la'bieiv daaih ndui-ndui nyei biauv zoux haih benx butv-zoih mienh. Nduqc nyungc hnamv taux naaic hnangv, Zaangc Diex, hnamv taux naaic gengh hnamv zaqc. Zaangc Diex, buatc taux naaic gengh hngongx nyei sic, weic zuqc m'zing maengh mangc mv buatc Ziouv nyei njang-laangc nyei mienh zoux nyei sic hnangv nor. Zaangc Diex, mv baac laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, meih koi nqoi yie mbuo mouz laanh mienh heuc gaengh daaih, bun yie mbuo haih hiuv duqv Ziouv, haih buatc taux. Ei meih waac meih gorngv oc, cong-mengh nyei mienh gomv biauv yiem la'bieiv-baengh, la'bieiv-mbaengx, wuonv nyei dorngx, bun yie mbuo haih ceix. Zaangc Diex, se gorngv mv maaih meih nyei waac, mv hiuv duqv meih nor, yie mbuo nyei maengc mv duqv zuqc hnangv nor zoux mv hiuv. Yie mbuo zuqc ginv ei haaix dauh mv hiuv. Mv baac weic zuqc yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac, yie mbuo haih ginv ei jienv Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, laengz zingh oc, Zaangc Diex. Fih hnangv nyei, se gorngv mv hiuv duqv Ziouv nyei waac hnangv nor dorh hmuangv doic. Hiuv duqv Ziouv nyei waac dorh hmuangv doic ei jienv Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, mv hiuv duqv Ziouv ziangh hoc dorh hmuangv doic ei mbuo ganh nyei apv eix, ei mbuo ganh nyei hnyouv, longc mbuo ganh ga'qiex, longc mbuo ganh apv eix gunv njaaux dorh. Mv baac hiuv duqv Ziouv ziangh hoc dorh Ziouv nyei waac hnangv Ging-Sou gorngv nor, longc Ziouv nyei waac njaaux taux ninh mbuo, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Mv hiuv duqv Ziouv ziangh hoc, Zaangc Diex, yie mbuo haaix nor haih hnamv mienh, haaix nor haih hnamv yie mbuo hmuangv doic, Zaangc Diex. Hnamv weic zuqc ninh mbuo haih zoux duqv haaix nyungc weic yie mbuo. Mv baac hiuv duqv Ziouv daaih weic zuqc yie mbuo siev Ziouv nyei hnamv, gorngv taux siev meih nyei maengc, yie mbuo zuqc hnangv nor hnamv siev yie mbuo nyei maengc weic ganh dauh. Zaangc Diex, maaih siev nyei hnamv, laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Maaih Ziouv, maaih Ziouv nyei waac, yie mbuo gengh maaih nyungc-nyungc, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Taux norm siang-hnyangx, Zaangc Diex, hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh mienh ninh mbuo maaih ziex nyungc. Maaih deix ninh mbuo mv hiuv duqv taux wuov ndaangc nyei jauv, yie mbuo yaac mv hiuv duqv, cuotv liuz Ziouv ganh hiuv hnangv. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh goux wuov ndaangc wuov dauh nyei. Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv gorngv meih se a'hnoi ih hnoi, njang hnoi fih hnangv nyei, meih mv goiv yienc. Yie mbuo hiuv duqv gorngv meih goux jienv jiex daaih, meih goux jienv ih zanc, meih yaac goux jienv mbuo mingh wuov douc. Yie mbuo gengh haih bungx hnyouv meih, Zaangc Diex, weic zuqc meih dongh nyungc Ziouv, meih gengh longx haic nyei. Yie mbuo baamh mienh, yie mbuo orqv nyei, orqv nyei domh mienh, yie mbuo fu'jueiv tov njuov, yie mbuo mv bun la'bieiv. Ziouv, meih gengh longx nyei Tin-Hungh, meih mv haih bun yie mbuo hnangv nor. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, meih nzie jienv yie mbuo, lengc jeiv goux jienv yie mbuo Iu-Mienh, bun yie mbuo yiem wuov mbong zaangc, yie mbuo mangc taux yie mbuo deic-bung nyei dorngx, zinh ndaangc liemh heh zungv maiv daaih nyei dorngx, liemh biauv zungv maiv yiem nyei dorngx, Ziouv dorh jienv yie mbuo taux yietc kang taux yietc kang, mv gunv hnangv nor baac taux yie mbuo naaiv taux norm deic-bung daaih, bun yie mbuo haih duqv buatc taux ziex nyungc dongh yie mbuo hnamv zaaic zinh ndaangc gox baan ninh zungv mbeix mv taux, Zaangc Diex, zungv mbeix mv buatc nyei jauv weic zuqc ninh mv haih mbeix mv cuotv. Mv baac ih zanc bun yie mbuo haih buatc taux nyei, Zaangc Diex. weic meih nyei en-zingh hnangv. Mv gunv gorngv deic-bung waaic, maaih jaax, maaih ziex nyungc, mv baac mv gunv yie mbuo baamh mienh mangc taux buatc waaic nyei sic, mv baac longx nyei sic se Ziouv dorh yie mbuo taux naaiv daaih, dorh yie mbuo hiuv duqv taux Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc Zaangc Diex, bun yie mbuo mouz laanh mienh sienx wuonv taux daauh taux mueiz, bun yie mbuo zunv dingc hnyouv gan longx Ziouv Zaangc Diex, bun yie mbuo nyei hnyouv hengx taux meih, bun yie mbuo hnyouv hanc taux meih, bun yie mbuo nyei hnyouv gengh maaih meih nyei siang-hnamv Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, bun yie mbuo hnyouv haih mau daaih haih zipv meih nyei waac Zaangc Diex. Yie nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.